Magandang araw mga bata! Halina't tayo ay magbasa. A, E, I, O, U. Ang tawag sa mga ito ay patinig. Ulitin niyo ang basahin mga bata. Mahusay! Basahin natin ang mga salitang nagsisimula sa patinig. A, arko. A, aso. E, elisi. E, espada. I, ilaw. I, ina. O, oso. O, oto. U, usa. U, ulan. Tandaan? A, E, I, O, U. Ito naman ang pantig na ba. Basahin natin ang mga salitang nagsisimula sa pantig na ba. Ba, baka. Ba, baso. Sumunod ay be. Be, belo. Be, bente. Bi, bilog. Bi, bintana. Bo, boses. Bo, bola. Bu, buto. Bu, buko. Tandaan ang mga tunog na ba, be, bi, bo, bu. Pantig da. Da, daga. Da, damit. De, delata. De, dekorasyon. Di, dila. Di, diko. Do, doktor. Do, domino. Du, dumi. Du, dugo. Tandaan ang mga tunog na da, de, di, do, du. Ga, gagamba. Ga, garapon. Ge, gecko. Gi, gitara. Gi, ginang. Go, goma. Go, goto. Gu, gulong. Gu, gunting. Tandaan ang mga tunog na ga, ge, gi, go, gu. Ha, hagdan. Ha, halaman. He, helicopter. He, hexagon. Hi, hipon. Hi, hila. Ho, holen. Ho, hopya. Hu, hulog. Hu, hukay. Ha, he, hi, ho, hu. Ka, kama. Ka, kape. Ke, keso. Ke, candy. Ki, kilay. Ki, kilo. Ko,
koala. Ku, kubo. Kuba. Ka, ke, ki, ko, ku. Lagari. Lata. Lemon. Lechon. Lima. Limos. Lobo. Loro. Luto. Lugaw. Lu. Mata. Manika. Melon. Mesa. Misa. Mojo. Motor. Mukha. Musika. Tandaan, mi, mo, mu. Nanay. Nata. Nene. Negro. Niño. Ninja. Noo. Nota. Nu. Ni. No. Nu. Papel. Pala. Pera. Pelican. Pito. Pito. Polo. Pontan. Pusa. Puno. Pu. Radyo. Raketa. Reloj. Regalo. Riles. Robot. Rosas. Rural. Ru. Sako. Sabon. Sentimo. Silya. Siko. Sopas. Sobre. Sulat. Suso. Su. Tala. Tasa. Tela. Tinapay. Tinidor. Toyo. Torotot. Tulay. Tutubi. Tu. Mahusay kayo mga bata.